Yvan Philippette, bonjour. Bonjour, Jessy. Merci d'être invité de 15 minutes. Kot ou ti ete kan Premie Minis pe dir konfinnman e kelke zour apre kouvrefe? Ofet, mo ti dan enn gym. Mo ti dan enn gym kan lanons finn, anfin, mo'nn desid pou re-al gym. Malerezman, mo'nn fini aret gym, me sa fwa la, se or de mo volonte, parski zisteman, Premie Minis inn anons sa lockdown la, sa konfinnman la. Bon, mo ti trouv zafer la pe vini, mwa. Mo pa ti trouv nou iminize par sa. Ena boukou dimoun pe dir koumsa, ti bizin ferm frontier avan, apre, et cetera. Mwa, mo ti trouv li ti pe vini. Se enn zafer ki inn afekte Moris, inn afekte lemond antie, donk mo pa trouve kouma nou ti kapav sap ladan. Me zisteman, la kot ou abite, se bann premie gro rimer, bann premie fake news sorti par isi mem, pe dir pe kraz adrwat, pe kraz agos. Ou ti ena enn santiman de frayer dan tou sa bann dialog ki pe ale lor Facebook, parski ou souvan lor Facebook. Pa vreman, pa vreman, parski mo ti ena linpresion ki boukou dimoun pa ti pe konpran lamaladi mem, kouma li vini, kouma gagn li, e mo pa ti vreman inkiet mwa. Mwa, mo trouve, mwa, o debi, sete vreman lapanik, lapanik dan lapopilasion, ki li normal, parski nou lor bann rezo sosio, e sirtou nou get seki pe arive aletranze. Seki fer ki sa finn kre panik, parski se enn nouvo maladi ki dimoun pa kone. E eski dimoun pou mor, sa, et cetera, et cetera. E biensir, kan finn ena bann premie dese, la, dimoun inn ankor plis gagn per. Me mo pa'nn vreman panike. Kouma pas sa bann premie zour kot sipermarse ferme, pa pe gagn manze, pa pe gagn dipin? Kouma pas sa avek lafami? Nou ti fini fer kelke provizion, pa akoz Covid, hein, me akoz zisteman ti ena sa zafer panic buying la. Mo trouv tou dimoun pe panik. Ou kone, pli nou dir dimoun pa panike, lerla zot panike. Donk, mwa, mo ti deza fer kelke provizion, me pi nou res lakaz. O debi, sete siper. Se enn fason de pas bann moman an fami, avek zanfan, et cetera, get televizion, relax, cool. Me alalong, se vre ki li vinn enn problem. Ena boukou Morisien ki dekouver Netflix. Osi, nou rant inpe dan sa krez de asiz devan televizion, get Casa de Papel, tou sa bann seri ki, kouma dir, ki pa pase lor bann senn normal. Bann seri ki mo trouv tou bann Morisien pe site la, anfin, zot fer bann joke, tou sa. Mwa, mo pa tro ladan, me mo'nn profite pou get inpe dokimanter, mo'nn profite pou lir inpe, e mo'nn profite pou get boukou fim, bann fim, ena boukou fim ki zwe lor bann senn, bann fim istorik, bann fim dokimanter, e sa finn inpe elarzi mo konesans. Ou'nn swiv sirman le National Committee, NCC, lor le Covid, ou ti enn abone asidi oubien ti alime, pe mars, mars, ti pe okip ou lezot zafer? Non, non, mo ti ekoute toulezour, pratikman toulezour, e bon, kan toulezour ti pe anons ka, anons ka, sete pa rasiran, me la, sa va. Mo panse osi ki nou ena inpe dir avek bann dimoun dan sa komite la. Mo pa pe defann zot, hein. E nou bizin konpran ki ena dimoun ladan, se pa vreman bann kominikan. E mem se enn nouvo minis de lasante, ena plizier nouvo minis. E pi se enn kiksoz san presedan. Kan enn zafer san presedan ariv nou, nou pa kapav atann enn kominikasion extra. Donk, li normal ki ena bann ti lakinn, parski se enn zafer nouvo. Si, mo pa swet sa, si dan 5 mwa nou retrouv enn zafer koumsa, mo sir ki nou pou mie prepare, ikonpri lor kote kominikasion. Donk, se bizin dimoun, enn zoli garson, enn bon kominikan pou fer lakominikasion? Mo panse ki ena, defwa nou ena bann done, me fason ki nou explik bann done la, li sanz lesoz. Donk, li vremem sanz lesoz. Lakominikasion li inportan. Se si nou anvi rasir dimoun. Si dimoun la pa rasire kan li pe get ou, be la, li ena enn problem. Me san ki lapersonn ki pe kominike, li pe donn bann linformasion zenwin. Me dimoun pa fer li konfians. Kan dimoun pa fer sa lapersonn ki pe kominike konfians, li kre panik, li kre konfizion, kakofoni, e li kre fake news ek rimer. Be nou trouve ke mem mintnan, li va, bann dimoun pena konfians, pe dir, bon, sa bann ka la, be ena ankor dan Moris, sa bizin 10 fwa plis, me bann la pe kasiet, bann la pe kasiet. Ou santi sa, ou? Wi, mo santi li, mo redir, le problem se lakominikasion. Get sa, avan mem ki ti gagn bann premie ka Covid, petet enn mwa avan, ena dimoun ti pe dir deza ena ka la. Ena ti pe dir mwa li'nn fini rantre, me akoz fer extra so kot nou ki li'nn ale. Bon, Moris se Moris, hein, se enn ti pei e nou pou touzour viv avek bann rimer ek avek bann fake news e nou pa pou kapav fer nanye la. Mintnan, seki bizin petet ansegn lapopilasion, se diserne le vrai du faux. Ou enn ansien kominikan. ou ti pe travay dan enn minister, toultan ti pe tann lor bann radio. Ki mesaz ti bizin pran dan tou sa kantite mesaz, dizon, ofisiel ki pe pran la? Malgre ti pe, kouma dir, inpe pa tro kontan mesaz la. Bizin enn langaz di pep, enn langaz ki dimoun la konpran, enn langaz ki sa dimoun dan layman, sa dimoun lor lari la, li konpran vremem a kwa nou pe fer fas. Enn de bann erer, mo panse, ki nou fer, se ki nou toultan dir aletranze, se koumsa, aletranze. Morisien, se Morisien, li. Li pou dir ou li antrener Liverpool, li fer erer, ti bizin met tel zwer, li antrener. Nou pa pou sanze koumsa, mo bien sagrin. Seki fer ki akoz sa ki nou bizin ramenn le problem, mem le Covid a Moris, dan kontex lokal, pirman lokal. Me eski ou panse le plan de l'OMS dan le kontex lokal inn fonksione? Bon, kan nou get inpe La Réunion, La Réunion fek gagn nouvo ka, Madagascar, ki taler nou pou koze, inn gagn ankor bann ka, Sesel osi inn gagn ankor bann ka. Le problem, mo revinn lor sa zafer kominikasion, l'OMS limem, li ena enn brans Moris, li ena enn reprezantan. Me zame li ti vizib. Fode nou pas dan enn pandemi, fode nou pas dan lockdown, fode nou pas dan enn sitiasion grav. Alor ki l'OMS, li prezan a Moris, limem li pa gagn sa vizibilite ki bizin. Seki fer ki kan ariv sa problem la, kel e zisteman sa protokol OMS la, demann 10 Morisien dan lari, kel e sa protokol OMS ki pe aplike dan ka Covid la, limem li pa pou kone, ouswa ou gagn, dan 10 dimoun, ou gagn 75 repons. Donk, mo redir, lakominikasion pa'nn pas bien, y compris celui de l'OMS. Be l'OMS, si ti pe dir pran tanperatir, se sa kot bann trwa premie ka rantre, apre nou fer enn complete lockdown, se inpe le plan de l'OMS ki bann inn mete dan Moris. Wi, me nou pa kapav blam l'OMS parski, kouma mo dir, nou pa kapav blam personn parski se enn sitiasion san presedan. Si li lor ladeng, si li lor malaria, si li lor enn lot maladi ki bann gouvernman, bann institision inn fer fas, la, pena okenn problem ki zot pa sir, zot tronp zot. Nou trouve ki l'OMS dir enn zafer, apre sanze, nou trouve ki a lexteryer, ti mama ti pe dir hydrochloroquine, apre sanze, apre dir sesi, ti dir koumsa ki normalman dan bann pei a so, li pa kapav tini viris la, finalman nou trouve an Iran, se enn de bann pei ki pli afekte. Moris linn vini, Madagascar, an Afrik. Donk, lefe ki enn zafer san presedan, nou pa kapav blam lezot. Me mo revinn lor sa zafer kominikasion, li tre, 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 tre inportan. Donk, pandan tou sa, ti ena bann deba parlimanter, ena lamannman dan dosie kot ou, mo pa kone si ou ti vreman inplike, me ou konn dosie la tre, tre bien, se bann amannman au Workers Act. Donk, ena boukou zafer. Ki ou linpresion la? Mo explik ou. Le problem kan finn amann bann lalwa travay, li plis le kontex. Kontex, se ki dimoun pe per zot pou perdi travay. E mwa, lor enn zafer ki mo pesimis. Dan le sekter lotelri, mo pa trouve kouma dimoun pa pou perdi travay. Mo pa enn ekonomis, hein, mo mem nil dan sa zafer ekonomik la, me mo sey konpran kouma dimoun pou kapav, kouma lanplwa pou kapav tini lanplwa dan bann lotel. Parski mem si nou anvi ed lotel la, apre le lockdown, nou pa kone si pa touris pou vini. Kouma enn etablisman pou kapav pey so travayer si dimoun pa pe vinn ladan? Mintnan, si pa bann la inn fer bann profi dezane, dezane, sa se enn lot deba. Donk, dan sa kontex la, letan pe amann lalwa di travay, linn fer dimoun per, komkwa pe met lalwa pou met dimoun deor, ki totalman fos. Les mo dir ou ki mo'nn prezan avek Soodesh Callichurn, le minis aktiel. Mo'nn travay 5 an laba, mo'nn asiste a tou sa bann lalwa travay ki finn vote la. Mazoriterman bann lalwa, bann provizion dan le Workers' Rights Act, li ankor lamem. Nou donn enn sinp exanp. Lontan kan enn madam tom ansint, li gagn 12 semenn konze peyan, gouvernman ti fer vinn 14 semenn. Premie minis Pravind Jugnauth an 2017, li sanze, li dir mem si enn madam pankor gagn 1 an servis, li benefisie so 14 semenn peyan. Me par exanp, sa inn reste. Par exanp, bann gard sekirite, nou'nn aret fer zot travay 72 er tan, inn fer sa vinn 48 er tan. Sa li reste. Par exanp, ena boukou kiksoz. Ena bann ler de travay, ena bann proteksion, ena zordi si ou ena enn kes lakour ou ale, ou andrwa gagn ou lokal. Ena boukou zafer ki'nn mete dan le Workers' Rights Act ki'nn reste. Donk, fode pa ki, mo'nn dir sa kitpar. Travayer la andrwa gagn per, li, nou tou per. Parski zame nou pas ladan. Nou per atansion nou mor ar sa malad la, nou per atansion nou perdi travay, nou per atansion, pa kone ki pou ariv nou bann zanfan pou al lekol, nou per enn ta zafer. Me fode, per li pa enn problem, dan le sans natirel, me konfli enn problem. Zordi, fason bann la pe koz lalwa travay la, me pou met tou dimoun deor, ki fos. Bon, ena dimoun pe fer politik lor la, se zot drwa, me mwa, mo panse ki proteksion travayer ankor la. Me bann travayer inn soke, dir, bon, nou fer enn pei, pa nanye, apre, dan lalwa la, pe dir pe koup nou konze pandan 15 zour, sa ziska novam lane prosenn, mo krwar novam 21, 2021. Non, li dir sa dan premie zafer, li tanporer. Deziem zafer, li depann lor lanplwayer, me, dan anplwayer, me, sa se posib, li depann, li depann. Mo, akoz sa ki mo dir ena enn problem kominikasion. Nou pran li dan enn kontex lokal Moris mem. Mwa avek ou, nou fer enn ti snack, nou vann minn ladan. Nou pey enn madam saler minimem 10 200 roupi. Li kwi minn. Me pandan 2 mwa la, snack pa'nn ouver ditou, personn pa'nn vinn manze. Kouma nou pey madam la? Ok, nou res li gagn wage assistance scheme, dakor. Me kouma nou pey lokasion? Kouma nou pey bil kouran, frizider ki nou koule pandan 2 mwa? Kouran, frizider, et cetera. Mintnan, imazinn ou, letan nou repran la. Ok, lockdown fini, nou repran. Dimoun pe anvi revinn manze. Nou ena enn sel kwizinier, nou, hein. Li dir nou, li pran so bann lokal parski so zanfan pou al fer premie kominion, li ena enn fet, so kouzin pou marye. Donk, se inpe sa bann soz la, sa bann zafer la ki dimoun bizin konpran ki se pa, get sa, ena bann move anplwayer, me ena osi bann bon anplwayer. Donk, bann move anplwayer, definitivman, zot pou rod fer, zot pou rod servi lalwa. Me kan nou get lalwa la, par exanp, sa zafer Redundancy Board la, ki swadizan kapav san pas di Redundancy Board met dimoun deor. Fode minister prescribe. Mintnan, nou konn le minis an kestion. Mo pa trouv sou deskripsion pou al fer bann zafer koumsa. Ou sir e serten? Mo sir, mo travay ar li. E enn zafer mo dir ou, li fo osi pou dir ki sa lalwa la, se lazanda Business Mauritius. Kifer, si sa gouvernman la ti ekout Business Mauritius, be zame ti pou ena saler minimem, parski Business Mauritius ti kont saler minimem. E alepok, li ti pe koz pa pou kapav peye, e li ti koz problem Brexit. Business Mauritius ti kont. Mem mo dir ou, Business Mauritius ti kont sa ogmantasion konze maternite la. Zot pa ti dir zot kont dan lesans ki, kifer zot ki bizin pey sa, Leta ki bizin pey sa. Tou sa bann ogmantasion salaryal, Business Mauritius toultan kont. Nou a kelke zour di dekonfinnman, lafin, bon, esperon ki li fini. Kouma ou viv inpe bizin sorti avek mask, ou zanfan, bon, ena ase gran bonn kour. Me kouma ou zer inpe avan nou, an kelke mo, hein, kelke mo. Li agasan, me nou bizin fer avek e nou bizin koopere. Bon, mwa, mo dir ou frankman, mo met mask la, mo pa santi mwa 100% proteze. Me petet le social distancing anpes dimoun zwenn, sa mo dakor. Mask la, mo pa vreman et konvinki kan nou met enn mask, nou proteze. Dayer, zordi, tou kalite mask nou pe trouve, tou kalite. Ouais, petet, tou. Li parey kan ti met kas integral pou kan ou tonbe lor motosiklet, me zordi ou gagn tou kalite kas ki pa forseman si ou tonbe, zot pou protez ou. Me nou respekte seki gouvernman dir. Nou koz l'OMS, nou koz Madagaskar, mo anvi rezwenn lezot. Kouma inpe sa fame Covid organik ki bann Malgas inn mete, oubien pros de lasosiete malgas? Mwa, mo panse lor le Covid organik, ena boukou dimoun ki krwar ladan. Mwa, seki mo regrete a Moris, seki mwa, mo panse nou ti bizin teste li. Li pa kout nanye, se enn zafer a baz de plant. Kifer nou pa teste li, nou pa seye, e vwala. Mintnan, ena boukou dimoun, bon, zot enn bann dimoun gramatin, zot pe koze, zot pe koz ou sitronel, fey yapana, bordiler, safran, me sa, tou sa l'OMS pa dir sa. Bann medsinn de granmer. Latet fer mal, met delwil dan latet, tou sa, pa l'OMS zame inn koz sa bann zafer, me zot fer li. Donk, ti kapav donn li enn sans Covid organik la. Me trouve, kouma dir, ki zot inn retourn inpe sir seki zot inn dir depi kelke... An fet, non, mwa, mo trouv zot, mo trouv l'OMS pe zwe lor ladiplomasi. Pou dir nou seye, nou teste, dan enn fason, se retard sa koler malgas e koler sertin pei ki pe dir, be kifer to pa teste. Pe demann zot sorti osi. Vwala. Vwala. Kouma dir, pa pou donn nou travay la, me pe dir, be, vini, vini interview kanmem. Si dekouver enn vaksin, ou dispoze fer le vaksin pou ou, madam ou garson? Non, pa ditou. Pena konfians dan bann vaksin ditou. Pena konfians dan bann vaksin. E ena boukou letid ki montre ki ena boukou vaksin pa forseman finn fer dibien. Kwa le problem a Moris, Jessy? Nou pa gagn bann dimoun indepandan pou koz lor sertin size. Si nou gagn dokter dan gouvernman, li pou dir vaksin la bon. Si nou gagn opozan di vaksin, li pou andeor, li pou dir pa bon. Me enn dimoun net, net, nou pa gagn li. Nou vremem pa gagn li. Enn dernie mo, espwar, ou ena lespwar ki tou retourn a la normal? Mo ena lespwar ki tou retourn a la normal, wi. Li pou pran inpe letan. E mo panse ki petet aletranze isi, dimoun pou plis realize kouma lavi inportan, kouma pas moman an fami inportan. Zordi tou dimoun gard kas, kas, travay, kas. Ou imazinn ou, enn sel kou, tou bar, tou salon, tou disko, tou pub, tou happy hour, unhappy hour, sipa ki, tou ferm. Levi, mersi boukou. Mersi, Jessy.